konsep bahasa Melayu daripada perspektif Indonesia. Jadi sebab kalau di Malaysia, orang Malaysia selalu suka menyebutkan ini alam Melayu. A few moments later. Dari berbagai sudut pandang, yang menjadi pro dan kontra antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia, hingga banyaknya koreksi yang menyatakan penolakan terhadap kata serumpun. Di sini Mimin akan melanjutkan dialog dari video sebelumnya, yang menjadi polemik di antara kita. Kali ini akan dijelaskan oleh Profesor Malaysia, yang mengatakan, bahasa Indonesia dan bahasa Melayu yang merupakan bahasa serumpun, namun tidak serupa. Seperti apapun persepsinya, bahasa Indonesia didirikan berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945. Berbeda dengan bahasa Melayu, yang tidak berkembang di masyarakat ketika dijadikan bahasa resmi Malaysia, sehingga menyulitkan bagi masyarakat maupun pelajar di Malaysia. Bahasa Indonesia dan bahasa Melayu merupakan dua bahasa yang berbeda yang tak mungkin untuk disatukan. Sedangkan bahasa Melayu sendiri, terjadi ketidakstabilan bahasa antara bahasa Melayu dan bahasa Malaysia, walaupun Malaysia menganggap bahasa Indonesia sebagai bahasa Melayu. Rakyat Indonesia tentu saja tidak bisa menerima itu. Faktanya, bangsa Indonesia enggan mengakui bahasa Indonesia sebagai bahasa Melayu. Di sisi lain, dialek bahasa Melayu Malaysia berbeda dengan dialek bahasa Melayu yang ada di Indonesia. Tanpa berlama-lama, langsung saja kita dengarkan penjelasan dari Profesor Malaysia, yang sepertinya kebingungan menyelesaikan persoalan bahasa Melayu. Bahasa kita ini sudah menjadi begitu serumpun tetapi sudah tidak serupa, kerana sejak kita merdeka, Indonesia merdeka 1945, Malaysia merdeka 1957, bahasa itu membangun mengikut acuan negara bangsa masing-masing, ya, secara berotonomi. Jadi di Malaysia sejak merdeka, bahasa Melayu itu dipanggil sebagai bahasa kebangsaan dan statusnya diletakkan dalam Undang-Undang Dasar Malaysia atau dalam Konstitusi Malaysia. Ya. Bahasa itu dikenali sebagai bahasa kebangsaan Tanah Melayu waktu itu. Kemudian apabila Malaysia ditubuhkan, namanya berubah menjadi bahasa Malaysia. Jadi waktu itu tidak ada isu dari segi nama. Satunya bahasa Malaysia, satu lagi bahasa Indonesia. Jadi dia menjadi bahasa Malaysia Indonesia. Ya. Tetapi kemudian pada 1986, tak tahu apa sebabnya, nama itu berubah. Diubah kepada bahasa Melayu. Dan bermulalah, itu bukan dirancangkan begitu, tetapi kesan daripada perubahan nama bahasa Malaysia kepada bahasa Melayu itu sudah menimbulkan kekeliruan, ya, sebab tidak ramai orang mengerti tentang konsep bahasa Melayu daripada perspektif Indonesia. Jadi sebab kalau di Malaysia, orang Malaysia selalu suka menyebutkan ini alam Melayu. Semuanya sekali. Yang kita panggil Nusantara itu, panggil alam Melayu. Jadi bahasanya, bahasa Melayu. Jadi saya fikir, sewaktu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia mengatakan bahawa bahasa Melayu perlu menjadi bahasa kedua ASEAN, saya fikir beliau bermaksud bahawa bahasa Melayu yang disebutkannya itu ialah bahasa Nusantara, ya, bahasa yang termasuk di dalamnya bahasa Indonesia sebab penuturnya ialah 300 juta orang. Tetapi di Indonesia ungkapan bahasa Melayu itu bermaksud bahasa daerah Riau semata-mata. Ya, begitu ya. Jadi pada saya, kalaulah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia
menggunakan ungkapan bahasa Malaysia Indonesia tentu tidak menimbulkan masalah. Tetapi bila disebutkan bahasa Melayu Indonesia, dia menjadi masalah. Jadi saya fikir sudah ada percubaan untuk mengubah kembali nama bahasa Melayu kepada bahasa Malaysia pada 2007, tetapi tidak berjaya. Jadi sekarang harus dicoba lagi, ya, supaya pada waktu itu orang tidak begitu mengerti tentang sentimen nama bahasa Melayu itu di Indonesia. Saya pun baru mengerti di Surabaya, Pak. Waktu saya di Surabaya, poster di dinding Dewan itu menulis bahasa Melayu Indonesia. Jadi bila datang wakil daripada Kementerian Pendidikan Indonesia, dia kata itu tidak betul daripada perspektif Indonesia dan dia menerangkan kenapa tidak betul. Dan baru saya mengerti sebab dalam Undang-Undang Dasar Indonesia sudah disebutkan itu. Walaupun bahasa itu ialah bahasa Melayu tetapi sebagai bahasa negara namanya adalah bahasa Indonesia, bukan lagi bahasa Melayu. Jadi yang ini saya kira para pejuang bahasa di Malaysia harus mengerti, ya, dan harus bersedia mengubah nama itu daripada bahasa Melayu kepada bahasa Malaysia kembali supaya kerjasama ini nanti tidak akan dikaburkan atau dihalang oleh kesilapan nama tadi. Ya, walaupun sebetulnya kedua-dua bahasa ini kerasnya ialah bahasa Melayu. Ya, tapi dia mempunyai implikasi. Jadi apabila kita sebut bahasa tadi, ia bahasa tanpa sempadan. Tetapi juga yang saya kata serumpun tetapi tidak serupa. Kalau dalam dunia akademik memang jelas. Ini bahasa serumpun tetapi tidak serupa. Saya menghasilkan 15 orang graduan S3 atau PhD di bawah penyelidikan saya. Dan saya tahu memang kalau mau lulus PhD di Malaysia harus tulis tesisnya dalam bahasa Indonesia, dalam bahasa Malaysia. Tapi dia tidak bisa menulis dalam bahasa Malaysia. Saya kata tulis saja dalam bahasa Indonesia. Kalau saya ada waktu, saya bantu ubah kepada bahasa Malaysia. Atau cari kawan-kawan yang bisa membantu mengubah bahasa Indonesia menjadi bahasa Malaysia untuk tujuan peperiksaan. Tetapi jika tulisan itu mau diterbitkan di Indonesia, dia harus kembali ke bahasa Indonesia. Jadi itu nasib kepada para pelajar dari Indonesia di Malaysia. Para pelajar Malaysia di Indonesia juga sama. Malam tadi saya cuba baca jurnal Sains Indonesia. Saya tak mengerti sebab perkataannya itu lain, ya. Mengambil waktu untuk kita mengerti. Jadi itu sebabnya. Berdasarkan keterangannya, bisa disimpulkan, terdapat kekeliruan yang mempengaruhi perkembangan bahasa Melayu di Malaysia. Baik dari pemerintah Malaysia maupun dari orang Melayu itu sendiri. Secara menyeluruh, bahasa Melayu di Malaysia sudah tak sesuai dengan asal bahasa Melayu tersebut. Dengan dialog ini, semoga saja bahasa Melayu mendapat perhatian yang lebih meluas di kalangan rakyat Malaysia. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat.